Kardom nili Samson teron lapen pinengwe talk show on 6 schedule to the Constitution of India lapen autonomous state pinengwe ingdeng paroi thomra plikebra hinilo lasi pinengwe le thota nil tum talk show wangthulo lasi pinengwe nilitum ka chopa pona tengpen bahenia panelist do lanili dungkang ni bangke lanlo akhe hai sar jai ka thar retired IAS officer lapen non APHLC lo ngamai phulo Kardom nangli pan studio lo ke bang pon apot teng pon lo sir lapen adun thu thulang depend rongpi APHLC long nomad office secretary se langli deng pon bo na se langli pandame ki phateng men ki bang pon pot deng pon lo la se pineng we ing deng pharoi thomra plikya prahini long nitum ga che than pon ji bang gal hen lo traditional village development council mate ilitum kar bialam ben bangke arum si mate rong rup kapacing thurjia phan laso a council achong mai biponang jipu 6 schedule pen jakong ki pipondo paragraph 3 E F G long kita pondola si laso putha nili sarphana por pipon po prangsi lapen la bangso TVDC long CWDC puketok pondola thuka hala CWDC bangke Community Welfare Development Council pulo aka prek inglong aso kalidera tuma phan ki begece phantahara dak warsai ki pipondo ko lasila so putha kwan si chok ma lapen kwan si chok chema lapen 6 schedule ateng pen constitution ateng pen ilitum inglong aso atom phan jakong ki pia teng pen halaki che phan a provision bipon ko ke chok ma chok chema sa so putha kali thaning tha Kardom ilitum inglong arat atum ke aphai ong eo jum o lapen ke papidun heklang po potsi hala India kado kave atumalong kaching bardun dia phansi ilitum phan la 6 schedule aron ilitum phan constitution asu nang pila lapen la constitution pulo te la ke det kikim aron pulo la so a det kikim aron along ki pugela pohelo itum karbiang long mate di mahasau tame khasias garohils tame la 6 schedule pen kachari ar adet an ke la ke tribe atum inglong arat atum adet le lahai lagi pu constitution si pu labang lahai lo ning kachibinangi labang so a constitution po alam the chini pe melate ilitum rat atum chini thek po ko pc ke claim nai ma chini nete la ilitum rat atum ilitum inglong asotum la ke ko pc aron ta kasilam nai ma ko pc ke claim nang pong ma chini ne lo lage la 6 schedule aron ka chini ne pena jok ba non a phige ilitum than o lopo chini thu det seta ke deng hai he pena jok ilitum inglong arat atum rong kacukim lapen rong kaceja aron abang inglong arat atum aron ateng pen claim hai hedet la non ke do BJP sarkar atum BJP council atum athema BJP council tum ke non ke ilitum bihek akhe phan langle halat hepik akhe atum abang dak ilitum bihek akhe atum along halatum ajakong nang do nang ji po abang si just semet dak abang ke lang thu ilitum hala hepik akhe atum along kaching bardu nang ji po phan le claim kali bonta hala hepik akhe atum abang itum bihek akhe atum along nang che job dun long nang ji an ilitum a power ilitum ke long nang ji son anda nang che rai dun long nang ji po abang si
non BJP atum jasemet ke claim la pot si nang li thek long lo ki puke traditional village development council pula traditional pulang tha traditional pulote aprang pen lada inglong asu atom hansi pudami athema sik sidol long inglong asu atom alam si ketong lo paragraph 1 pen paragraph 2 angdeng PEC la pen angdeng so in coil angdeng PEC la pen angdeng pi in coil long si pulo la ke tribe atuma pande ho la sa det ke tribe atuma no de ho bang hala tribe kali atuma la adang thebek pik do Bengal do Bangladesh do Bihar do UP do Rajasthan do hala tungge bang thek o alu hala tungge bang aeroplane si ka pangyar sai sel Amerika si ke do sai sel London si bang prime minister ke jeplang do na tumlo hala tum hange matha kamelo nang tumle che matha no no dei pusi ili tum pana pulo la sik schedule pen amat no na bang ke kacho claim tho bang ke la akit thia tum dispur ke do la pen Delhi ke do tu la itum an wan nang ki thi pon yen de ko puson lo kapi thi long ya pan ko puson lo pu ching wai lo hala tu non dispur ke do chief minister man ne tu hada la inglong arat bihe katum duk det atum an wan ki thi do nai pulo tang te la duk det atum ke thek then nei bang ot ka he non nei bang khe pan ka chilang kang tung ten nei bang pan le nep cek ra ke then nei la tum man le pin chong na pulai alam mangi amasi ilitum ake thek then nei det ka ching hon he nei ke chu kang tung nei poisa ke chu kang tung nei corruption ke claim kang tung nei pan itu man CM nang bat kok lo na pen EMP nita MP kado ita nang bat kok lo aman non ke halatum ke claim anta inglong ara duk det atom han claim chot nang ipo adima bangke ar hala ke thi plang pik atom apan itum along nang dudun nampe dudun long lite ni ing hoi CM EM ang hoi MP ang hoi tanang terek pi plot ji la pon nang paterek long lede ti apan la tum le nang pe chodun tu et ana pulaya amat la na pe chodun tu et ji po pan si non ke ki puke traditional village council pulo aprang ben wang bon abang pulo ki puke amat non abang ke abang traditional pulong pujong si kipu pulo tangte hala a village council village pulo te rong pulo council pulo te chongmei pulo rong a chongmei abang ke itum aprang ke wan bon abang e pawe to that si kipuke aprang ke wan bon pulo traditional pu traditional pulo te karbi etunge serwan ke puji kente la ta pawe to that la pen reng ma to bang ke la ke injang dirup new song sadwen puji ke halata pavidet lo kukia to mange tulsung waisa puji ke halata pavidet lo mu apen syama to mange mukpom hum chauhuban puji ke mati di halata pavidet lo di masa to mange raji nai sokho puji ke halata pavidet lo garo to mange la ke aking nok ma puji ke lata pavidet lo lapen ke khasiat tumge dorbar snong puji ke lata pavidet lo lape hala aunaga to manta kopilon ne menden pudu hala ta pavidet lo putu menden hala ta pavidet lo re aunaga to manta anke apen kuki to manta pavidet lo budi jana phanda pavidet lo ka plang do bange anke itu phan amek kidip ra itu karbi tunge mikir okora popo jo latunge luha kapor pachimat habo mana traditional lo pura pachimat habo mana pomat kibia bang traditional kali tude hala traditional abang anke pivir thulak pivir thulak ta rong asar tum da aku cikroi dun tude ya alama ke kamang humeme ke rong asara tum sikit buke itum traditional village council do nang iyo day paman nang eche pawe tu de traditional village council pulote english penge pupedet pokomati
traditional village council pun ke chong me amen ke lidet ke lage lage aku yang sila ke chong me amen lu polote areng ke lokdom ha London ke do yo village council pu do ada ke hala da bangke traditional village council do England ke lapen ha Amerika ta county pu do hala ta hala dak ta hala tum da do hala bangke English alam lo lapen hala tum traditional village council lu hala ke sar neli ladak man jok dong kang tung bang galahan lo non ong dung atung bang Clark clear ta hailang mene setame ladak ki paklar kang tung bang galahan lo non for example kiche tum ana bang ke non Assam along ria lo ke latum rong paching thur je phan di latum a chong mai pia bang galahan lo panchayat lu panchayat hala tum ala Assam along long aso kalidera tuma phan awar sai ki pike panchayat lo di Assam panchayat act with rules pusi kitok pang lo hala bangke panchayat puke nang lita than lo lapen kitok along da dolo bang pho panch puke bang pho ayat buke assembly pha bang pho chong mai pu lake bang ke che tum alam pen si klardak pen tok det lu tok det lai lo la tok det lo man ti ho la si non halake bang ke che tum tok det lo ame tha alam pen non bang ke karbia tum ta la son da taxi serwan cap pu a letters a script ana bang ke areng ke lok alam pen lo sita halaki ear dam nang je bang ke karbia alam pen nai karbia nam nang po la ke la so bang paklar thu dak tha sa tip pik elan ta la pithi hek nang pu si ili ke ningje dam lir un eder le ha jong si konat ni seminar pulo te laga ko dinglen pen ningje unji he alam bang la pulo non hala karbiang long nang ke dodun di mahasau arlo ba sik schedule arlo nang ke dodun ki chia to mangke bang ame thang ponja do erlo ha Bengal dolo la pen ha Assam beti dolo Bihar dolo Rajasthan dolo ha along aprek do etlo hala to ma chema tha kamela la to mangke dak itum sik schedule arlo bangke la to mangke community development welfare pule pusita chok lo hal to ma thang da luksan se lo hal to mangke thang da na ho helo lake athimang do etlo ge itum banga along aprek avelo ge di karbi servan kep ke karbiang long arlo le ir iti along aprek irdam long le lo ge itum mangke lasi laka itum bangke chipivir de lo kapivir ge matum lo ma itu methang autonomous council lapen rong asara tu lapi kapivir tho bangke anke rong asara tu nge kika kache ho setanong ke certificate pi nik enjita rong asar tum suhi certificate chipi tu long li lata chipi long li non hala council pen ka appoint SGB सरकारी गांवबुरा सरकारी गांवबुरा तुमसी सोही चिपी लंगी लाता सरकारी गांवबुरा पुलोतंग दे ट्रेडिशनल पुलोतंग दे लगा रong kikim vek abang si सरकारी गांवबुरा लो अथेमा alang lipan la rong kikim vek rong asar abang apan lata rong asar lo pu kipu ke komat lo kipu lake karbia sorkar dum si kipu karbita sorkar do ke dia prang benta ha itum recho ke do arni pensi itum adet ke do arni pensi itum ta sorkar do itum a sorkar itum a government do etle halamang so a government ka chekroy dun rong asar phansi rong asar puji sorkari gaungbura puji traditional lo hala bangke traditional non SGB bang traditional kali lake setan non ke SGB phansi power ke pitu det lo hala rong asar to bangke do to clip lo tar mane karbi a rong ke papa ve to det lo non e je plang to bangke la puja hala lo teng lelang dam lok de no lo teng akon cheplang de lo akon peju pen lake avidet khangyang ko lake avidet khangyang ko peju pen lake si non rong asar atum si amethang si ke chepa ve dun lo lake ante no la pen pumelang gaung po pu etlo di gaung po chet pu lake
mu benda pu et lo bang pho apon cha pula hadi lage bang atum do et lo bange dak nang awi pinda chok hala tum bange dak awi pinda chok bang do et lo Amanya dia do et lo itu ma bange dak la vedet along apre ke bang ke bidam yi ke itu ngi un elo la bange amat ki vir ke itu la ba ya itum dak kar biang long ke do kar bi atum reng ma atum syam atum khasi atum garu atum kuki atum di masa atum lo ki vir ke non lang lu atum lang lu bang pudun de la lang lu atum ta tiwa atum ta amethang agaung poncha do le hala atum ta angel lata non ne li likaning thap alam kali dak constitution along si article 243 d along si ke tok lo by whatever name called busia dak tok lo la so alam ke non ke council tu man ta chini ke chini muthe alang litum phan la Bongo sena RSS tum si kok het ama si alang litum ning ye hai de hala dak to ko bangala son lo nilita pur hilong lo panchayat is an institution by whatever name called busi kala to la sia hok lo hala ke chia tuma a traditional bangke panchayat pusia me thangla me chi de lo non ituma bangke lo long masi ke tok do autonomous council long ke kopine parliamentary legislation made parliament pene lo nang pinchong sita jong si council ang piluji plotang te aprang silang pangchinang la je council tum dengdun det me ma henu jong si henu plotang te modify nang lang da la sila so a modify pande ke lar bangke itum panchayat padima bangke lar plot si panchayat amen bang pavedet si ili tuma panchayat bangke la serwan ke posi de bate njang tirupuniu songsatwen lai hui si punang po acha aku lan ta chot ta kalilang non itum jong si traditional alang litum pulo traditional jong si traditional pulo tang te hadak a chairman ta rong asar si a chairman ji lapen bang pharu phodowek nang ipu pede ji hada mangge itum athik khete bang phokep anta chogi don phokep anta chogi itum mangge bang chuma atu son si claim lo ki un eji alama be la bangge itum claim me lo la si Nagaland la son si claim lo la si Nagaland ke village council dopik pu ilo hada mangge dopik hada mangge athema hala tunge bang pharu phonangi pu le hala tumke kroidon kali chuma tumang ta pulo acha development council bivek nangji pusi India government pulo de amat bivek nangji baru bipo ta $60 teng bangge itum lar un ke di pulo yo amat si chuma tumang ke traditional hala development council ke dopo laso development council village development council ke dorbars nong si latum pancaripu pusia dakato cuma ngato bangke dorbars nong si caripu non itu bangke development council village development council donang po seta servan kep si caripu pusi itum dak punang dia pot lo angela pupeder lo de angel lada pupeder lo anke aku do thulang jong si traditional village council pulatan te haladak basa pu pudonai ke di la pe haladak Ferangke punangi de ferangke kleng ferangke akibi pudonai la pen hala ko pemadang de hola burutemen pugela ke burutemen pu itum pupe pumen pulok podi pumen pulok akleng pumen pulok akibi pudonai non la traditional village council ke pumen pulok wa hoi basa put amos rong asar palam ke alang litu ke tok ada tok tulong le der le tok to hai de hala dak kleng dun kleng sarpu puda dovek nangi la ancot takali la hala injira tumta kopilene dola injira tum amenda kopilene dola injira tumta hadak do mati di hala tum amenda do nangi hala tum al amen po bangali a title abang amana bang hadak do nangi apolo avana bang hadak do nangi apolo tanon ke avedet loke angela ke la non traditional village council puke karbia tum han ka pilu lake pacitin kok thang be traditional kalili si traditional po pacitin kok kapi luak kam ama non ni lidum ka APHLC tungge la kilu ke pavedet nang pulok si ke pulok la si itung ye ningye do nang kok than no nang kok kala la so bata ngeli puthot depend rong pilong dam thu phit po la so question thak lo la si non ilitum traditional polam se kai da si than ver lo traditional pote nang methang ateng ben si klem moi pulo nang methang ko pi mai litum kar bia teng ben klem moi pulo non for example de
don pharo phonai pu bodi Isia Village Council ke pinchong ye pha la don pharo pho vek nangji pu ke bang pharo phonai pu bang ke na hok ta 6 schedule long ke to ka ave lage ente la so ki to ave pulo na de ke che si deciding factor lu ala ke che si na pu lu la ke itu mate ngali ja pu mate di la si la ke claim nai ta la council tu me si claim det nang pu kalang la kali ma kalang la si la so putak nang li ko pilo ko matha dam non la tum ke claim chok o lo bosna li pudam puma mate la so teng pude chekeng ke chot la chekeng ke rong sa to me claim teng ponte ni li pudam ke chekeng ke chot pucot kali lagi cekeng ke pin khangyang lang alam mangge ko pipor ma pulo tang te traditional pulo de traditional ke do ko ma tuma traditional bang lo hala da klar da pen ke to ka mention se ke karbia traditional bang pura tokte rengma traditional bang pura tokte mate dadak schedule tribe tuma traditional teng si claim nahi pu pedat ke traditional bongli traditional ne bine bihari traditional ne bine ala jhumur dance tuma traditional ne bine halai do lasi angke non dak bange CWC buta pado pon kok lo de CWC is equivalent to la traditional village council pulma pudam ke la dak he non hai la son si ke pudam la son si ke pudam pulo te ke che tom phan ko se tok la ke tom phan angke it is equivalent to the traditional village council ijat belo la dak ki pudam ke me na bang la chot lo la me ke palu ye phan ba hai la ta lila sik sidul teng ke che tu bang ke silam ta silam pia ka ma vele nilila si pudai pula hai alam mangke itum ke India adet pen langram lo plo tangte ladak karbiang long sik sidul area bangke ing prim tok wong adiman ve ke mek pen thek longi inke ladak ke itum tribal atum si kerai phansi la so sik sidul bangke kibilo athema hula an bangke do piglo bangke non tribal ke che ke be tum ke bang khai ka prek thi pik lasila itum phan bang ha tum nang dong thip na pusi sik schedule ke kerai mate di ni kerai arlusi hala tumhan itum rai thulang lo tangte sik schedule se akenang ave lo la men la da constitution si aket he pulo ke di itum malong ria hem phuke hong bidhan lo constitution long tok dera pc council tum kar juje pote constitution ka char kan lu jame illegal lo la tum si pia sang ho pa biyo china la hello alam mangi la lo hedi mo pe nili pudai puta la si sik schedule bangke itum bhansin ang ke rai cholo ko pima plote itum bangke bp non son ili sok dorai si elo amat punong pro jiki bisi nong pro lo amat dak bangke sok phansi li ke sikl hai dia la so dora bangke setelah sok dora long bangke bab har sun mir ang kaduk ka wet sir sip hai huita do pik plote sok ke avet po nong ke la ke sik schedule ke sok phansi ke pano mane ilitum tribal phan la hai hala bab dong si do pik plote avet po mati lasila bab ka pa vet ji phansi ke rai lu la bangke non ke ladak bangke CWC puta do TVDC puta do non la so TVDC abang cuma thatu bangke six schedule means by whatever name call pu mupen nang lita pulo ke di whatever name call plote jata irmelo itu lata ki iranda ka phere emithang amen pen ka chi iranda ka phere a council bangke itum karbiang long autonomous council lo kar jasemet lada karbiang long ar lo kedo inglong aso tum han lo la ananta kachi puka phere polote ale sia vedelo lo hukum do eta phide ka phere hukum do et constitutional long se kado kawe pen ke democracy der democratic constitutional long ke ba man na hoka der constitutional long ta constitution helo ke the nai lo si constitution pu der phianta ji pu thu hai he alidaratum polote ampar ke chethan se thai vedelo la si nilihin pen ki pudami bangke lage la an village council ta cho sengan ta pakek pakang penamat bang phan chupi pon por I det po bang si pudam nang po ladak pen haladak rong asara tumta la tumta men kroyunde puta pudak hai he kroydun lo puta chepak lang dak hai he amat adi la pula benjo la pu alam thechon dak de mat ke claim ke halat tumateng si claim dun bom ke pu ke direct finance wang bom po direct finance wang bom po puli lo
la si la bangke che kengkelang nili budai pu bangke la pen jong si pulo tangte kali lo alam bangke la constitution lo ke la si la bangke itum specific schedule tribe atum hansi la ke panong vet nang po jong si alang litum jong si ke claim jong si aning hang phereri pulo te lalo la si alam mang hala non gi pupu hala rong asara tumta direct finance po poisa long upo kun ma di a poisa ko na pen lo ma ti long po ke long ji ke hala dak fan ko an ma du la sinang le jo ji akapre ka poisa wang bilu dake akapre ka poisa ka la tum India government da silamun hala budget long pima do non nangelu bom poisa si thak chong mana ji lage nili panchayat long tan nili ta secretary claim do nang mer lo mohokoma porishad long poisa yerso filipi po erong towar ka selam ya phan hala nili ke dodun ge ningkan thom ke apran le isia towar ka selam ya phan pharoini bak pipo non ke isia towar ka selam ya phan atik tete lakni bak piji me ne hai non ke lakni pe ni tum towari ho isi tang da selam un ne da jigedi un elo an ke alama mang ke la rong asara tum phan poisa ke chulong ya phan bang ke pi chom po amasi la rong asara tum bang ke ni tum ta poisa chulong po pusi matha sia tu dun rok la pule ya ja ka tum kadu ve ma ne kali la ta aja ka tum ma la kachala ka je krong tum ma la kachala ke lo ki lu il la pa ye itu ma kachala ka bang ki lu pot no la si a poisa bang ke hala rong asar ta chulong o ma nang li towar isi ka selam ye phan lakni nang pipo nang li towar bang selam ek nang ji ha rong thulang rong asor ekdom jong dun kriji ai hala pacho be lang che chok na lang che bohong na lang hada la son pot la bang ke hala rong asar tum ta chulong le la pen hala da contract le pise ta chulong le abinong hala da group workers do po hala dak nayok do po ti mati nayok mane hala tungge nayok pusi ci pulo itungga binong ke kleng sarpo pulo ke punangji kleng sarpo do po hala kleng sarpo si papelang dun titi la bange ponjat along ke la son dak taksi dak tawi po kente la si la direct finance ke wang ji po bang ke hala ponjat atum long le non ke wang bom he lang du non po an ma hala tum poisa kan long li hala tum ta ni ta chini lu dormohan ta panchayat tum phan dormohan ta chopiu ni hala panchayat long sakori ke claim do na tum phan hedi dormohan ta chopiu ni hala tu hala local mele bang se aning hang ling te war ti oi la panchayat long kalang lu lagi la si akiro pilo sir la si la soteng pulotang te hala a structure pate la so ki parjap amasi chok si dedlo la TVDC po bangke atema TVDC puke traditional village development council puke itum alam ilitum karbi alam theke sida vededlo ladak jong si lo teng pulotang te itum ijutang jubat ilami ki pinding sumpor anda rai nei pusi pubom lo laso rai nangji rai kom nangji puta bharotchari aron alu Article 29 long sinang hadak sinang pangjok pilu. Itu mah custom, itu mah culture kado kita. Lapen lapu sik si dulong bangke lake pangcut humucot nangji pulo daga bangke non pangcut humucot nangji po bangke ilitum karbia lampen bangke dak bang ciur dun deden. Ciur ki irsi ke hai he. Hai he delo ante angthe ka bedelo ma didi. Lasila angthe ka bedelo pote lake pincong nak son pinako. Kaphere rak la puyo la. Kaphere rak lo. Pon si kok dok dak an karbia tu mangke itu masih yang tang oku bo. Kang duk ong silang nu dak lu. La parking duk un elu la parking. Ahok alam pudam te lage kaphere rak. Thak tat juya he lada hop neli ki jok dungang tung pherepik polam thibange ahok athema pherepik polam the neli CM afan ka chinidam alam thibange la puan lo ki damtang ili tum Guwahati long PIL pilo ma didi 9/2015 tum PIL pilo kadi 2017 High Court pen ili tum order chewan de judgment pi der anta water list akimi rule sila moi po anta bidam kok anda selama hede lahelo mat yang theke phere
pick ke che tom han ke Kipu ke governor sen long le dak pu governor long e pale thu thi Governor itum chetong nam lo ke governor long. Governor nang than nun lo sona kagos ke ni long al wang be pin lang pu. Nang lu le pin lang council tum pu ala KCD department a secretary ta nang than le tum chini tundi kala aho kalam Ako iso na bang tetandu. Lada council le tum ke Elvin Teron na ningjewer 163 article pensi governor kam claim ji pulo. Amat governor ame thang si ili tum hananga thandun 163 pen le ni tum ke claim nang ji kali pu. MLA la pen MP a kambang ela ke ni 163 pen si claim nang po. Sita da council of hange 163 pen lege claim nang jiga li la ke 60 dola ting men si claim nang ipu si governor ame thang se naning yedun lage paragraph 20 la pen sita nona bang neli la rata tum han kachini kapachini kang tung la hello joy kipen la so a traditional village council ke a hok a traditional village council kali pukachini inangji ke jong si traditional village council pulote mo pen ki putang ateng hadak kleng sarpo dunai kleng dun dunai amen ala pusi pukok nai kleng dun kleng sarpo pusi dokok nai lapen ke haladak basapo pusi punangi lapen rong asar pusi hadak tok dak nai anke nang litu traditional village council lu laki punang litu pume lapen amen da serwan ke putok det nai karbia to bang pan ke di masa to mangge raji nei sokho pudet nang ji lapen ke kukia to mangkel ke tulsung waisa pudet nang ji lapen rengma to mangkel la ke njang tirubu new song sat ven pudet nang ji siapa to mangkel la ke mukpom hum chau huban pusi pudet nang ji garo to mangkel la ke aking nokma pusi pudet nang ji khasia to mang pankel la ke dorbar snong pusi pudet nang ji an kerat atum chini tamelo Kroy tamelo la ke traditional village council lu pura kroy tamelo setan non a traditional village council la bangke la ke na pa chu beichot la ke la ga hok kali la ke la si ladak non ilitum ahok pedalam lo constitution ateng 60 lo ateng pen along ri di paragraph 20 tum che thanwer lo ang deng ping ko ateng ke aber lang cho lo te karbiang long NC Hills Bodolen punang tok pidak lo la ananda itum ka phere ka therak pulatang te di ho karbi bukachi puta ali velu lagi ituma council puta ke dota di ali velu la sonang naglo ke dam karbi puga chi puta cho seta alidar lo po chi punang ne lalo he isi ben lang namlo pulatang te he la an ja kong nang pi dera phianta kathera ka pherilang bolodang de hadak ke do mase alli velu ti council ke ka cheraya bang longri ka cheraya bang buke chikrong nulu athela ke ki chulong ye phan cholu som minute ke pule pulam de sada he no nilu to la se akero pipar piglong non la so ating ilitum langdam lo bolodang te jakong nang pidara pida ke claim ha he number 1 lo de la si ilitum constitution long ako itum Indian constitution long langdam thula na nalitum constitution nang chi podon lo pulote theklong po article 13 long langdam thulo tang te halada asona ki tok ponduk asarlam the ba ilitum ki claim ke dam nang ji lasi rule of law pu ilitum che than lo kai kita aron si itumang mong wa nang ji ba nang pacari long nang ji rule of law di aron si tum angbong nang pa rule long nang ji not rule of man di munit kali pu la so puthak non nili ki thekdam long ateng kala pulosa nang ni pansana jupo non ili tum dak karbyang long a phansini li jongdam po ka thek long ateng pulotang te la dak ta kai ta rule of law bang pachari long le ti aron do et lo ta aron phandeng de po rule of man di henot dak abang kuba aron kali pinsta hala munit kaheno munit abang nang claim po paheno te kang po ko ka prekta hai thuli po hai thudia da phi akime claim po ma po hala ta kheno si claim lo ati la sila bang so rule of law ki pachok lim jia phan ilitum songja tum lapen rat atum ko anak kenang so la so butha ang ipan ko tan rule of law pulotang te aron si kapacari munit le kapacari gali munit ta hala aron ateng si claim du nang po
lapo abang le aron le munit le aron ba je plang thap long nang ni aron abang si munit apan pape claim nang po lapo le la si aron si munit apan pape claim nang po pula tang te la bang ke first ke rat atum aron ke la rat atum ke me pan si claim ngamati di rat chin wai et apisi aron ke pin chong ke ning hok seta hala rong atum da rong asar atum da aron pe si claim lo ke mati la si aron ating aron si pacari nangi pulotang te hala ke claim abang non ilitung ke ACM abang AEM abang AMSC abang AMLA abang AMP abang minister abang hala tum allo aron po abang chini pe menang po la pen aron apan kroy pe menang po la pule la ansi aron arum si alang lidonang po aron attack ke dolong lelo aron si attack donangi aron ating si alang li claim ver nangi la si rule of law pui la si aron si kapacari po alam ki pui la aron si kapacari pulo tel lai le ke punai la pen aku dak itum akinang sodo itum rong arat la pen songja pitumana chini nang je posi jong si lason aron re pen klembor idet pulotang te aku constitutional warsai ki pipon do thula la bangke itum court setame dam nang kokpo la pen ilitum constitution long si me henu ke tok dak mati di la se hadak dong si lason claim det pulotang te ultra vires pus dak se pudet lo aron repen ke claim pulotang te constitution ba law pu itum deng un it buhala dak ki tok tam dokok Indiana constitution long ta lain lo la si non jong hele itum leaders claim tap claim proof putame hala non inili ki thek dam long ba inili ka chinya teng pulotang te rata tuma bang jong dun haide hai hide ti sir isia ke chok che bang la lo la pen ong dung atum ke kachini ne potalu kachini ne pot si hala claim chai sita me di me piklu pusi thek thulong rong ti lo rata tuma bang la si non la so putha ki pachini eji pulotang te iltum rat atum ko anlo kachito labang so along kachito akenang so doma bema lapen ko an chito nang ko dipen rong pia pansin na por pilo thihek pa porta dam ola ya antai silekai ase lalo rat atum non dak ilitum India det ta ajhakadim sondolang penangan ta rong so tum ta la leaders tumhan ka phere mate la ruling komat mat minister tumhan MLA tumhan MP tumhan ka phere chief minister han ka phere lason dokok titi lason si dak Assam long ta do la pen Karbiang long thuke la ke do pikhangyang lo non dak ka cheplang bang ke EMC amatum ko pima ke pu son than lo plotang te son si tumhan nang ipu pinenang pipede ji ta hom pai khana nang pipede ji ta hom itum yong si latuma against pene press meet phadet lo plotang te la itum ke long dia dolong ta la ke avelo cancel det po che pondet po ba la pen itum dak lang teng kilongi jal jiwan mission la ta non nang kele po nang sanction elo itum yong si konane la tuma against abirudhe yong si konane press meet along cheklang dun ro konane opposition party meeting along cheklang dun pri plote la ke nang cancel det po la son ka phere tak do pik hala ke munit si la aron phanta chari rong lo ke di la si aron pen ka chari pulotang te aron si ituma phanang pachari nei aron ateng si dam nangi pulote rata tumta chini nang po dak ke India ke democratic aron pen si kachari la si democratic aron pulotang te hala non ke chari bom abang ke aron re pen si itum hanangi pulo ke di nange ther nange hab lo ke di la si hala phan aron do itum kang sai pha hala phan kang sai ke piloma alangta ningkan pholo te la ke la swang hoi long ke dolong wer bilu la si la ningkan pho alang ke playing po dok dok hot ke next ta la ke la son si la phan yong si phere thu bom lang la phan si pahai thu bom lang plotang te muke bangji ningkan phota la ke la son si nang ther thu bom po hal si aron apor hode bangke itum aron dolo la phana bangke kapasunjita aron dolo itum kapasun nahi bangke itum meeting le du non press meet le phade no nahok le cheklang no la ke emithanga ja kong dolo
athema itum han constitution se aja kong nang pilo itum ningje non setame lage ka phere nang jia bilo si lahai democratic puke itum karbiang long ara ta phangke itum ihin pele che than nam lote bang ke pu fit kalilang pu hedi alam ta ahok meme he setame fit kalilang pu setanong ke itum han ke lage dokok lo ke nang wan nang bikok lo ke lage itum ke nong ke chini vek nang po kroi vek nang po lo so teng itum ke thek thelang seta thek vek nang po yong si lale thek thebom lang lo tang te kisung ke lan so sesi tu bom po lasi la demokrasia ron itum adet ku pi pensi ka charima la soron bangke itum hek et mang po la ana phisi itum adet bangke me unji lasi ladak nelia puthara ko jokon thu chokbo non ilitum ovekimi methang men chenglok lo non ovekimi to mas neli jasimet than kang tung bachuning ri kang tung atema ilitum school long tame college long tame university long tame tum chali ponbo la democracy pu la so chapter mata dolo la pen porhi ponong lo college level la pen university level long ala tum porhi pono sida ong dung nili ke thekdam long atengke la bangso itum college long ba school long university long tame dun bom hotame ilitum la so subject pass chot antame ba pass chot anda chokji la so mat happen ilitum question answers la pen kado kabe dak ke tok apotame ining chibi po mo pass data phike ile tum tenge bubite ne bubite la silaso hormu bang ki choklim galima bosini mathada athema lothue long ko pima ke tok ba ile tum non constitution di 6 schedule long tame bala the Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 hada arlo ke tok acho arak alam ke tok di hala hormu bang ke tok chot amat porhi chot ma pubikok kote itum chokche lasi non ili ka chardam mangke ilitum practical hala dak tok pen ilitum claim iloma itum non day to day life made itum arnivang itum akenang jilong itum apply loma ni ke thek longa teng apply ple itum chotoi lahelo si mopen pulo ke dinang nita pulo leaders atumsi songja tumsi EM MP MLA tumsi hala rada phan ther thuro abinong et ke demokrasi ajakong ateng khoda ke tok ateng pulo tangte dimos kratos de moluk atum ajakong pulo mati di moluk tum ajakong pulo tangte rat long sidolo rat atumsi leaders aphan ther tu nai ke ther mane nang sabarei nang thengrei nang pathiloji labangali nang li jongsi ekhe elong ri phan ar jabdunji pulo tangte aron teng pen si aron pen claim nangji la pen aron re pen claim lote nangli phan la next non le hai tame ningkan pho moki bangjilang election hor bangke vote nang jok je pusi rat atumsi hala songja atuma phan akeng rat tu nai hang tu nang jela tu phan la sila so la so teng bulo tang te ilitum ove ki midum da la so bangke itum chotoi thek pa mimila di la si ilitum bang la bang chotoi thek pa minang puma pusi milita kumata da hala mo penang li pula di ilitum school along ke hala Amir Khan na cinema sidoma te dia film hai hala 3 idiot ma pimala hala exam college along bangke itum pass nang ji kapai hatame aja tame la kapai hatame jatame nang tok nang po first dam nang po kapache bai hada ka bangke sta nang pache bai re lo bang phan lit nang ji pulo sita hala kachini dam ke avede pulo tangte ali se avede po la solam le hala ke pudam ta hada ke nang li first ta high distinction ta high star mark ta high ta nang li la pass era phige akamang e claim ithek the pulo tangte ale bangke avede ale bangke lasi kupima elitum adet along ta aron la sona taksi la so aron kupi vansi ki pudama la bangke ing sir clear ing chap clear pensi itum claim lo plot tangte bang phanta phere jok plot po bang ta nang therun elo la mang la siltum ji than ver mati even police ahele police a uniform police a chin de la anta aron alu sili adu nang apthap apulong le deji la tumta heng tap thing pulong le police atum jong se ar deprat lo te la phanda FIR pidamon methang local jurisdiction lo hala ke tok dolo kente CRPC ateng pen la pen hala daka thana jong se dang deng de pulote magistrate long etum pidamon ako human right commission long dai tum pidamon jo state human right long dame national human right commission long dai tum pidamne awar sai ke tum hanam pipon mons dame nona bangke ilitum aron
atang bang itum kacetan bang ing aro masih itum bang labang ledam weder lo lasi democratic adera long ke kacini kenang sot ke la demokrasi po bang cini pik nei ar lo alam lapen la so demokrasi pensi itum hempre kace hangi ta lapen si unpo cini pe mepo lapen kaheno dak oke mesen asongja pan kang vai lapen kaheno dak asongja pan ki pasun lata rata long si jakong do po bai tum chini pe mini kalang lidar tumbang nang pathelong le dedeng nang ke thelo te la ke kan phoke ke rem lo ke next ke di lahen lo Ilia sabsu lang niya lang non ili tumalong bangke son do mati hadi election apor lo blotak te wrong arlo lata hal wrong arlo wrong aso bi nong tumbang ta kali wrong ang bong penta inot bahani lason thek che krong har atum do komat si la election apor hut komara candidate komara party si nephan election apor hut nang ke hang mala pen suring koi thom kep suri phok kep nang ke pima ni long kam nang klem do not election nang chira bonot hola tangka ponot nang rong ke nang lo de pu hadi la son suring koi thom kep ke long dun ji a joine ta hola bangta un an chok lo ne chok che lo ne ke hinu na tong dam bom na ke mi na tong dam bom na la ta ma tha the hola tangka long lo po joine hadi thi thi bur bur klem du na ra ta do la son si ke ong lang itu mangke lasi ladak ni le puthot paklar de po sar le paklar bon thuno mo lasi mopen pulo a hok pe dalam lo lage la rong alom itum pudam de na he junu dak mi ni sta bang atuma lam men da ning je pon bom ti chomcha pu he la chomcha tum si pamang hudam tap pamang hudam pru ti rong dam po la pen la munira phanu pen ke nam pu he di junuk pi ka binong et ke la ke nam pulo teng de wo bi phak lang ok to wo ti ko pi mine se ke nam bui itu munira tumle ko puson se kache jordan map lasi niliki pukang tung bang la hello jong si ili tum election arui pharoi si phokep pharo phopen jong se son claim nun bomlang pulo tang te munit bukachi puke ili tum ke order bidat po hala marat hedi animals hala marat api ba jontu atum a category long se dudun kok po lasi itum pulo ke damtang hotame awareness long ta than lo lason do kok nona diu election long do kok pulo tang te itum hala indian penal code long provision atowat ke thopon do 171 di ben chenglok ladak election arui ke nam ke jor ghos ki pi bang amen ke jok pi ki thitang no amen ke jok pi lahai provision duet lahai jong si illegal pen claim that pulo tangte hasti ki pia rom dadu aja kong dadu lasi nora bangke ni liga choning ria bangke lah lo kar biatu mikiro kora kunang li pulo he halata ni linang che dondu mikiro korata setame nora bangke ke thek long ateng bangke ongdung atum bangke non kabor ibon dolosa ongdung obe kimi tuman choro nangji lapen choro pik lapen ake sardum ta itum alam karju theka tum ana bangke kabor ibon ke dolo othe kache lar pohor mu ke e juet pe ke tum un ede ni itum etar lock si ke 400 bina kapot apornang kok it will take times but definitely someday our people will become intelligent and wise. That is what I'm thinking right now. Lasi non bangka port dolo port a topic apre dam thunang la so topic itum chethan penle peneng we talk so bangke pijudiana ke dam tang arni jasemet APHLC aphan pinan ke bok ta dolo la pen kang nek choi ta dolo re-election alam ke pangsamri puhedi re-election alam pangsamri re puitame non aprangsi akai depend on people arjuna labangso re-election ke la so chik lulang ho ke dam tang hoptai sibak aprang lo ele tum phanang karja pidun advocate tum penching ki che than lo lasi la so puthak bang thi hek pen alang le phansi neli than pon lo kon si proses bomma la pen ko ansi non li bang la bang so ang deng bang nang li than pon der sonte ni alam mangai la hadi la re-election pu ilitum ko piposi re-election donang ji pu ke budama pu bangke halat chu ke dam tang ilitum ladak election batai ni thom la son ilitum 6 schedule la autonomous council la election bang
aron ateng penle election kapat do kalidet ko mat si election padu nang jima hala bangle election kapat do kalidet non ason isi pangbaralam ilitum arong lo terang arong ke kaching wai ji nongwe meeting do nang ji rong isi edon ino chitong pet nang ji pu ke phaji bangke rong asar si pangdak ji lapen hala pherang ke si parjudam ji nongwe rong asar bang pet nai ta ho puge seta non bangke hala arong asar bangke pu pe pin si aphane pap pulong le dep si nongwe terang arong meeting do nang ji kado we chitong pet nang ji pu ki pu do na bangke hola bongali pina lason lo hai alam ke lasi lake aron gali non ilitum la so ke sa bang ke kodalong se do bom lo ke sa bang ke arni si het la non het alam lo trogarni la non hala so a election along ka chedan nan pen aron ri pen sila bang so election dolo amat election ta ajha tum che pahai der lo a election le aron choklim pen kali pusitame sila so komat ma ke hai la non elected atuma phantame kodalong abang ke alang litumta party se mar pondelo alang litumta athema la tumta la so election long chedan don loge di la so election ke la ke aron ripen sike do amar si la tuma phanta court non hang der lo non ang deng abang ke la tum che thak do nang po hala da kodalong ami thang kalite ami thanga advocate che toy do nang po komat ma ke dunji la sihala so ang deng si non la kodalong bangke la so kesa bangke itum re-election bangke padun eder lo tang ho la tume chobai der lo tang ho pu mane pinangan atum son ke ningje do setame hala ke kodalam pajut koklo poti komat tong hala komalo la la tum ke ing samri lo tang pu komalo ke ningje koda phandela themunak lo la ke pudamer lo pulo tang te hala chief justice of han ningje je prang jasmine pipe prang hala tum sin jasmine ke pider lo abino la ke contem le pudam lo pulo tang te la se non litum la so ke sang deng bangke nilihin pen kachini dama bangke laan helo la si akiro pilo non ke do boma situation ma ke tarik tro arni si ilituma aphanakar japidun advocate tum banglo la pen chingwai chingsai thu si non bangke party selam lo la bangso kedam tang council election long kar jabdun kachepate dun tum MAC EM CM atum anaphanon ke sia party selam delo party pulotang te labang so case long atuman pangrompon edlu pangrompon FC latuma phan mo judge atum hangpo Guwahati High Court along judge atum hangpo hadak si lam abang che thanam nang pulatum lam klar cipidu nang lam klar cipidu nang po ar jabdu nang po kodalong lasi kupisi kache thanun ma hala bangke mo hearing hosi tum ka dak na arju pon long theglong yeli tum internet long ta lage kala mohala video conferencing ason doji hala da non long ke court pen ta ami thang high court pen masi peklang de tilo la civil case an bangke telecast do civil case an bangke tum hada live telecast de ti hala criminal case ai hui bangke peklang cle he non ta la civil case ai hui bangke tum lang don long non ke la si cobai be ma bang ke la ke jok phantar ju jok plot lo me thang a phone long laptop long le che lang da chok lo la si mo la bang ka por si a kwana hok ma hok hema ta mo a por sang tum thek long pula ke hala phan le tum hong ding na stame non itum la bang so a election kedam tang kachepati dun council election along a hok pet aron doma be ma hala election nang pa do tum di itum che than phule thot nang kok lo kala athema the Assam Panchayati Raj Act 1994 along section 1 along masih tum kitok do kok lo adak nang tum google do pulatang adak nang tum ri data me labangso a panchayat arona bangke Assam angkang pi ke theki bi along an bangke laso aron pensi caripu seta boda kitok do kok 6 scheduled labangso autonomous council are low abangke aja kong awe this law shall extend to the whole of Assam ketok do de this act shall extend to the whole of Assam except 6 scheduled boda ketok do under autonomous council 6 schedule are low ke aja kong awe lake section 1 along masih ketok do lo nang tum bear non google long the Assam Panchayati Raj Act 1994 along section 1 along masih ketok do lo lapen labangso state election commission ko an ang deng men si
iparjak ma pulang namlo polotang te aro purthulo polotang te angdeng pi pharoi sira krip lia longsi haladak si state election commission atom phan jakong ki pi dak dolo state election commission ke di Assam panchayati raj ek pensi keseng padak doko ingke labangso a panchayat aron ke lake thoya jo phancha plain aju mane thoya jo ke be ke che atum kachari achong mai pi ba a council alongsi aja kong do choji lake joy ke lam pen pachini bulotang te haula butung ji he parokhwan ke nang par ne lo la so kitab bage kitab ke wandet ke me he seta aron bang aja kong ke wandet ko lasi la totally la panchayat masi aja kong awde lo siksidul longke la puta la borlang pher an ben lote la ke useless lo lasi non itum ka chini na bang ke public atum ba il tum citizen tum ka chini na bang ke aron dumave halale nangle tum aprang silang namno kitab long nangle tum check no ba kali pute mobile dora posi haladak berik no nangle tum theklong po la so teng bensi nangle tum nile tum ke than alam ahok kalima kalangma halak larda pen tum theklong po kalima kalang di lasi labangso state government tum bangke ili tuma district mate 6 schedule pen kacharia district abang ka jakong thepik puchini lo lasi pejo pen labangso 6 schedule ajakong ke pabeje pansi asap sap aron abang ajakong bang nang rot pibom lain lo lasi nilitum ningkit he bang lain lo honorable Guwahati High Court dolang judge atum dolang chief justice atum dolang nilitum ining bibe alang tumta arona teng pensi ing saji busi ning thelo lasi la so puthak nili non thi hek pan sar phansi nili aport pilo la pen so pipi jetiat po labang so panchayat arona bangke tumke lo tengke uni pulo kedi laso nang bi bor i det aport BJP government aphansi blame jima mate state government phansi nang li blame po ke chok che kolobang aphan nang li hin na teng la ke state government la pen central government atum kacherap pensi la ke claim halatum ke claim mangke 6 schedule aja kong kapa veji pulatang te akhai kaprek tribal kandidat atum jong si claim lo pulatang te la ke munit atum India adang ta la pen ha UNO betheta chokche pupudunji lage chokche la son claim ri pudunji tribal tom phan chenegri pukokji lamat si tribal atum hi jansi tribal atum si la 6 schedule aja kong papet than nangji pujo ke claim lama si 6 schedule aja kong kapet than ji phan kopulo tante ke claim abangalo pulo ilitum inglong arat atum phan nang tum autonomous state hangji te hile odra habit ludum puja aja atum han pulo secret agent atum sila ke claim secret agent atum la provocateurs padi provocateurs atum sila ke claim secret agent atum Assam a secret agent atum India a secret agent atum la pen tribal kali a RSS atum la pen bongo sena atum si la ke claim la si ilitum inglong arat atum phan hili papenam damlo ha Dimapur bethe papenam joy ke pan papenam long lo la puya la pen ke habit pilut lo habit pilut si halatum phan munit kapapiti akam ta pape claim lo extortion akam pape claim lo la pen halatum han munit kapiti a case la pen extortion a case munit tumhan ke chok ke theng a case an ke police atum tok dun bom lo la pe a file bi at lo la pe a file bi at lo tok dun bom lo FIR selam at lo amat an ke ningkan kep bagapi ba ningkan krip ho pi ke hala habit a loke toy tang atom phan aku hang tu lo chingkia nang honon ke pulaya
cingkia nang talks do na pulo ama si talks pe do lo ama hala talks ke do hoda bangke pulo nang tum ningger hala abinong ke hala habit ke do tun ke secret agent atum si la tum apan ke toy bu cicini ne la tum cicini ne seta neli tum kacini neli dot det kali neli kokrojar ke do huta nang than dun hala tek ser atum ke di lai hu elam nang ningje dun la ro tum si BLT ta ka selam puta nang than dun la pen non neli tum along UPDS tang ho ke FPLT tang ho pi ni anta secret agent atum si ke toy dun pu ke neli tum ta chini la pu ya lam bang ke ama si hala tum man toy dun lo an ke tok so de bang ke la ke dam vek habit ke lut vek tum mang ke chini ne det ke ama si autonomous state nangi ne tum man son nangi pulo mat hala India government dum ke an hala dak hello an ke nang tum yo ne tum nang file du FIR du nang hadak muni rapiti ke nang hadak extortion ke nang hadak ke chok ke theng do ke nang tum jong si lam ning jewarat lote nang tum phan hatte phatek nang kai si nang bengi pulo aja dengwe nang tum phan phasi nang pi pulo amat nang non ni tum kipu link nang tum sohi nangi pulo amat hala secret agent dum ke Assam India government Assam government dum si ke toy dun lo mati di ama si hala tum ke toy dun ni ke sik sidul aja kong pivirya phan ke mane tribal atum amethang aja kong hadi amethang kacari ji aja kong ke sik sidul long si do pot la sik sidul long than lo te amethang cari un elo ke di la si amethang ka pacari long le te ja phan si sik sidul aja kong ke than vekta ke than ke cheng sia bang ke la ke paragraph 3 long si than la lage 1995 aning kan lage hala suhuta KNV pulo ne pilo ne do de di ahuti si seta hala suhut bang habit kilut atum pen lege claim kali lage ASDC tu manzi claim seta 2011 aning kan abang la pen 2021 surihini ra kresia ning kan la pen surihini ra inquiry sia ning kan ke lage habit kilut atum pen si pajet tok lo kache tok damta fundamental power bang Six Schedule fundamental power, mane Six Schedule council aputa, ya. Hala si paja than lo. Kapay hala ke ang deng pihini ang deng so troxy. Election kapedo lapen voter list kaselam ajak kong abangke Assam government tumpan cipi det lo netu. No pusi hala tum sohi cipi nangkok lo. Sohi cipi pete la tumpan patek beng poke. So chip patek beng po akai si amben nang tum yang si sohi chi pilote poisa nang piot po puta ko putulo la po ye ama si financial package ta selam tul la po ama si kijut abangge ka cheplang abangke itum siksidul ajak kong emethang adet kacari ji ajak kong abangke nang than pipet le lai le ama si non ke itum emethang ajak kong ave la pen la itu memang la ke hala tu ke masor telere mas bhaja la ame ok atu pensi ok karnu la son a polisi pensi itu mapan non siksidul aja kong emethang kacari aja kong ke nang than pipet la la silas ke judlo akhiro pipan kasi non ili tumhan aningkan parbom Racharia song pen lamdon che tokpon bom lapen lason se apor dam bom mane ke arlo song pen lamdon che tokpon bom si jakong nang rot bom lo la si la soteng pen lang nam lo plung de Indiana constitution long ta ke tok do hala basic structure pate ladak constitution ateng pen akenang sot amoyar bung pu kadak ke tokpon do hala bang so amoyar bung jong si Government of India tame itu ma council pen tame ba state pen tame lason ki pai no doko polo kangte hala da itum kodalong ke damje phan bak saidula no nothing polo kangte accord an kahe no nai ke 2021 accord pole tum pudam de chao 11 da heno piglo panchayat aron pen nang pa ludlo la election commission atum si election da pakondak lo state election commission tum si heno lo sta kahe no mu jorda bangke non la longri cap
open li hedi ho ki che atong banda ki thopi la ekdom henu council administration DC phan pi DC phan pi de lasi laso teng pulotang te ilitum APHLC jongsi nang hailo pulotang te lahai ki chok che a accord aron repen kachet tok alam don anbangke lake Supreme Court si tum dam si labangke case chidang nang ko hitu la jong si ilitum claim pulotang te ilitum karbia tum monon phita me awe tum tame kisung pen jokone la pen ilitum la son si dam bomlo pulotang te aron phan chiri pre pulotang te ilitum weird la pen eson lam ne lipudop engtum ding holo seta non DC office ke hapu terek joilo DC office along council tum si do popul hedi la council ta non akim mi along ta ing ni pet pelang akhali do no anta CM anta methanga dim ge khali lo di inpu ake joy si do ko CMEM tu mang deng anta ake joy si do ko la por akapre ki kim tu ji lang pu ke abinong ge council pan kali lake la bang ge jila porishad pan si ge kim lake ya panchayat pen ki bi panchayat pen Ponchat allo daka pedora 6 schedule ka pawiden dia pansi non dak jila porishad mane district council pulo autonomous abang kalilo district council jila porishad punange bijia pansi la DC office along ke bi populo la sila sonang bidet pulo tang te tunge la bangso panchayat phan mangke 6 schedule pansi theng chonang pulo ke kalang hop pedalam lo kalide ande mesen lo setan ni tunge chini dun arlo benge chini dun kela ke kalang lo to penengwe talks on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state penengwe ingdeng paroi thomra plikyabra hini ki choklong iltum studio long acha phapon akai sarjai kathar retired IAS officer nangli phan dame kadoka ve chihu chipurlong mesen pen pladak pen lam nang thana ki mumdu napor akero bi parpik losar la pen akai dipen rongpi nangli sitame labangso chihu chipurlong nengwele thotame nangli nang cepate don pen nangli kebang pen lam nang cepat coy don pot nangli pandame akero pi parpik lo si tuning ri lo nang kelang don tum andame jirpo jp viewers tum andame nili tum page long nang subscribe dunik tha la pen nang follow dunik tha la pen un pulo tang te nang share pi dunik tha la itum atok anno ke nili tum kai kemat ke itum le atun eded lo my meeting sitame la bangso true 6 the life la bangso acha type pen itum bihet sitame ning thelo labangso atok sopen atok anu mobile phone ki do atum anabangke ahok alam ka chini bate ahok alam le poposi nilihin pentame nangli tom phan ninge thepen choniri pon parpik lo la sila bangso talk show on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state bangke penengwe bangala pon se kang ton lo ka do ka be tom nanglang don atum phan andame ninga klong pen chorosi iltum labang so talk show bangke ing ton ekok lo ajo ke me kardom